우리가 주께 찬양 Yesu gakonen ishini chilgop kopyongan haguna. Chuya echago kenen got, Yesu gakonen ishine. Chunal han sangol boshigo nal chini konen ishine. Chunal han sangol boshigo nal chini konen ishine. 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. Muy buenas noches, hermanos. Sí, realmente Dios nos permite el poder llegar aquí a su iglesia para poder escuchar la palabra del Señor. Solamente en Él podemos encontrar la paz, la cual tanto buscamos. Y Él nos brinda tanto así su amor y su gracia para poder seguir adelante. Por eso tenemos que estar agradecidos, ¿no? Constantemente, porque así mediante la sangre de Jesucristo nosotros podemos recibir esa paz y esa gloria. Realmente solo en Él encontramos la felicidad, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Es el Señor me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Jesucristo va a venir por nosotros pronto, ¿no? Pero Él en realidad ya está en nuestro corazón también, recibiendo su palabra, creyendo en su obra, mediante la sangre de Jesucristo, nosotros ya hemos recibido esa paz, ¿no? Solamente ahora tenemos que predicar, hablar el Evangelio, abrir nuestra boca para que otras personas también puedan recibir esa salvación, la salvación que nos permite ser felices, ¿no? Realmente debemos estar agradecidos con Dios, y una forma de estar agradecidos es compartir su palabra. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. Él es Rey de reyes y Señor de señores. Él realmente puede hacer las cosas y deshacer. Él da la vida y da la muerte. Solamente por su palabra es que estamos aquí, escuchando. Y es muy importante el poder alimentar el espíritu para poder avanzar. También, ¿no? Animamos a los hermanos para que puedan comprar el himnario nuevo. Sigue en venta, ¿no? En la librería de la iglesia. Son himnos muy hermosos que realmente edifican el alma de los salvos para los salvos. Y así también podemos compartir y continuar, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente hemos encontrado la vida eterna en Dios mismo, ¿no? Solamente en Él, ¿no? Por eso también Dios nos permite tantas bendiciones. Hoy en día tenemos la transmisión, ¿no? Por Cristo TV, podemos escuchar la prédica del pastor, ¿no? También la hora piadosa, también los martes de casados, los miércoles, también los días domingos en la mañana, en la tarde. Es bueno aprovechar, ¿no? Y también nos brindan, ¿no? Los diferentes servicios en YouTube, Facebook, en Radio Jerusalén y también por Zoom, ¿no? Es muy bueno el aprovechar esto. Así también podemos compartir con otros, enviando el link y que otras personas también puedan escuchar la palabra del Señor. Solamente algunos, si no saben, ¿no? Pueden preguntar en la oficina cómo pueden hacer y así escuchar la palabra para poder compartir así también con otros. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad. Ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Solo en Él encontramos la salvación, el Cordero de Dios. Como decía Juan el Bautista, ¿no? He ahí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. A todos nosotros nos ha quitado el pecado, ¿no? Con su sacrificio. Él realmente cargó nuestros pecados y se los ha llevado a la cruz, para que así podamos nosotros recibir su salvación. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, perdón, himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Hasta aquí, gracias. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. ¿Cómo están en esta noche? Un poco fría. Con frío. Sí, gracias a Dios nos permite la lluvia, aunque no había mucho tiempo, ¿no? Entonces, Dios nos permite un precioso tiempo. ¿Hoy hay testimonio, hermanos? ¿O no hay testimonio? Creo que hay, ¿no? Dios ha trabajado en nuestro corazón. Después de la oración, vamos a juntos así compartir nuestro testimonio. Amén. Vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor, a través de su siervo. Padre, permítanos, Señor, hallar su gracia y misericordia, Señor. Realmente necesitamos día a día su ayuda, Señor, su sabiduría, Señor. Este tiempo anunciando el Evangelio en los colegios, Señor, en las diferentes instituciones, realmente se siente, Señor, que hay mucha necesidad, Señor, de que muchas personas puedan entender este Evangelio, Señor. Padre, recientemente los jóvenes, Señor, llegaron desde Caranavi, pasando un buen tiempo, Señor. Ahora ellos están realizando actividades, Señor. Ellos también tenían, Señor, escucharon, Señor, la palabra en su corazón, Señor. Ahora se vienen otras actividades donde también usted está pensando, Señor, aquí en los hermanos casados, en las hermanas casadas y en los hermanos de la tercera edad, Señor. Padre, permítales hallar su gracia, preparar su tiempo y su corazón, Señor. Padre, estamos agradecidos en esta noche, oramos así, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones? Mientras se van animando, quiero hacerles recuerdo, el día de mañana, jueves 28 de septiembre, 7 de la noche, en el Salón República del Hotel Presidente, quinto piso, tenemos la reunión de los profesionales. Amén, hermanos. Les invitamos a todos los hermanos profesionales que están también escuchando en las redes sociales, que participen. Y bueno, Dios va a trabajar a través de este grupo grandemente. Amén, hermanos. Entonces también comenten, ¿sí?, a los guías para que los guías a través de los grupos inviten a los hermanos, ¿sí? También quiero comentarles acerca de el gran seminario bíblico que se nos viene con el pastor Ock-Soo Park del 22 al 25 de octubre. Esto va a ser en Corea del Sur, pero se va a transmitir a través de las redes sociales. Se va a estar mandando los enlaces a los grupos y los hermanos pueden compartir abiertamente. Y también, hermanos, no se olviden, este tiempo cada célula, ¿no?, reunión zonal está organizando seminarios por áreas, ¿sí? Después van a venir los seminarios por hogar. Entonces, los hermanos pueden conectarse, ¿sí?, con los guías para preparar, coordinar e invitar, ¿sí?, en las diferentes zonas. Tenemos más de 10 zonas, ¿cierto?, en La Paz y El Alto, y simultáneamente se van a realizar estos seminarios donde el pastor también va a estar compartiendo. Así que inviten, hermanos, ¿sí?, a sus familiares. ¿Quién desea esta noche, hermanos, testificar? Vamos a escuchar un testimonio. Adelante, seminarista. Buenas noches, hermanos. Y rara vez subo aquí, pero este tiempo Dios me mostraba algo para mi vida. Yo por un buen tiempo vivía por la situación. Aunque varias veces Dios me mostraba la palabra, pero nuevamente miraba solamente la situación. Siendo joven uno no se preocupa de su salud, ¿verdad? No importa si hace frío, si hace calor, si come bien, no come bien. O sea, no le interesa su salud porque es joven, ¿verdad? Pero cuando uno ya es adulto mayor, ya, pues, ya se ve los efectos de lo que uno no se cuidó siendo joven. Pero yo, a mi edad, tengo una, no sé si enfermedad, no sé, pero yo tengo, por mi salud, yo estaba pasando mucha dificultad así. Yo, escuchando el testimonio, ¿no?, de hermana Daniela, yo podía reflejar en mi vida lo mismo así. Y muchas veces, aunque Dios nos permite la palabra, pero a veces la situación no deja y no permite que veamos la palabra y nos apoyemos en Dios así, porque los dolores no nos deja así. Yo, no sé si es por el frío, no sé qué es así, pero de repente empecé a tener dolores así. Y muchos me decían: "Es por el frío", así, ¿no? "Te hiciste pasar con el frío", así. Pero Ya yo dije, sí, creo en eso. Me pusieron de todo, me pusieron alcohol, me pusieron una crema de coca, me pusieron otras cremas, pero no pasaba el dolor así, pasaba a otro lugar, a otro lugar, a otro lugar así. Pero yo pensaba, ¿cómo puedo vivir de esta manera así? Yo, ¿cómo puedo estar en la iglesia así? Me sentía inútil estando en la iglesia, porque ¿qué es lo que más utilizamos del cuerpo? Son las manos así. Y yo tenía todos los días dolores así. Habían días en que era muy insoportable el dolor, ya no aguantaba. Habían días que era menos el dolor. Todos los días, pero me dolía así, hasta ahora. Pero la vida de creencia no se basa en los sentimientos así. La vida de creencia se basa en la palabra así. Por eso, cuando uno dice, no, en Dios hay descanso, hay todo, ¿no? Pero yo no podía tener así, porque solo veía mi cuerpo nada más así. Por eso esta mañana yo solamente oraba: Dios, permítame una palabra así, que yo no puedo así, no puedo sola. ¿Yo qué quiero hacer? Irme. Quiero irme de aquí así. Mucho, muy fuerte me llegó ese pensamiento que por el frío de La Paz me pasa esto a mí así. Y de repente también te llega ese pensamiento, tú sirviendo a la iglesia, ¿por qué te pasa esto así, no? Así de repente también llegaba ese corazón. Y yo, viendo esta situación, quería irme de aquí, decir a mi familia cómo estoy, mi salud. Y para mí es muy fácil decir a mis padres: "Estoy así, así, así", ¿no? Pero mi familia, ¿qué va a pensar, no? Va a decir: "Tú solo sufres allá", así. "Tú para eso ingresaste", así. "Para eso estás allá, aquí vuelve", así. Y humanamente mi familia me va a decir que no vuelva, así. Pero esta mañana pastor predicaba en la hora piadosa en Hechos capítulo 28, así. Y hablaba sobre Pablo. Él estaba viajando y de repente empezó a tener situación. Y una serpiente lo mordió. Normalmente cuando una serpiente lo muerde, ¿qué pasa? Empieza a sufrir muchos síntomas y puede llegar hasta morir. Pero a él no le pasó nada. E incluso sanó a enfermos así. Simplemente yo escuchaba la palabra y decía: "Nosotros fuimos escogidos de Dios así, para realizar muchas cosas y lo más principal, anunciar el evangelio. Y si Dios ya me escogió a mí, entonces Dios se va a ocupar de todo así. Dios va a curar todo, Dios va a realizar todo para mi vida así". Por eso yo, escuchando esta mañana, podía tener esperanza así. Aún Pablo pasó muchas situaciones, aún así avanzó así. No mirando la situación o mirando le mordió la serpiente y ahora ¿qué tengo que hacer? Tengo que ir a un médico, tengo que hacer esto, así no puede pensar Pablo, pero simplemente él avanzó y no le sucedió nada así. Dios sabe a sus escogidos, para él todo tiene preparado así. Entonces no tengo yo por qué preocuparme nada así. Y si Dios ya me escogió, entonces no tengo que preocuparme de nada, así yo pensaba. Por eso yo podía agradecer por esta mañana. Y la promesa que Dios me dio durante este tiempo en Romanos es 8:32. Dice, el que no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no nos dará también con él todas las cosas? Si Dios entregó a su Hijo, ¿cómo no me va a curar de esta enfermedad Dios así? Todo ya está así, ¿no? Todo. Pero simplemente yo por esta palabra Dios me permite avanzar así durante este tiempo. Por eso, y de verdad, Dios se preocupa, la iglesia se preocupa. Por eso yo no me tengo que preocupar de nada, así yo pensaba. Por eso agradezco a Dios, ¿no? Aunque a la situación nadie le gusta. A nadie le gusta tener situación, a nadie le gusta pasar muchas cosas que a uno no le parece, pero para Dios es bueno, así. Si para Dios es bueno, entonces, ¿yo qué, quién soy para contradecir a Dios así? Por eso yo agradezco a Dios, ¿no? Por este tiempo que me permite y por permitirme esta situación así. Yo puedo buscar más a Dios así. Y solo eso quería decir. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartir su testimonio antes? Voy a pedir a los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando los celulares o ponerlos en modo silencio, ¿sí? Para no causar interrupciones durante la prédica. Entonces, en esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría, ¿sí? Nos van a interpretar dos alabanzas de los himnarios nuevos. El himno número 23, Dulces Melodías, y el himno número 232, Gloria del Cielo. Entonces, todos los hermanos tienen sus himnarios. Juntos, sí, vamos a cantar. Amén, hermanos. Juntos vamos a glorificar a Dios esta noche también, antes de escuchar la palabra, la prédica, ¿sí? Una vez más, quiero extenderles la invitación y saludar también a los hermanos que están conectados, ¿no? En Jerusalén Radio en Bolivia y en las redes sociales. E invitarles aquí a la iglesia a participar de los cultos de manera presencial, juntos orando al Señor, escuchando la palabra, compartiendo. También Dios nos permite, ¿no?, avanzar de esa manera. Y no se olviden, ¿sí? El día de mañana, jueves 28, tenemos una invitación especial, ¿no? Reunión de profesionales en el Hotel Presidente, Salón de la República, a las 7 de la noche. Entonces, ahora sí, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en vi al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito el día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Firmes, saludo. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Hoy los jóvenes están ahí en el teatro, ¿no? Hoy final, dice, ¿no? Concurso de danza Sarate. Sí, Melba Sarate. ¿Han escuchado? No es danza, ¿no? Es teatro. Sí, pero con la danza, ¿no? Ya sé, por eso los grupos de jóvenes de acá, sí, clasificaron, ¿no? Clasificaron. Nosotros no pensamos muy bien, que no hay mucho apoyo también, no había tiempo, pero cómo no, Dios, ahí hoy en la noche hay ese, los hermanos, ¿no? Algunos hermanos también se fueron juntos para animar, ¿no? A los jóvenes. Luego otro grupo, ahora, ¿no? Nosotros también hacemos cultos. Sí, diferente, ¿no? Allá también los jóvenes, grupo de danza, allá, ¿no? Uka tuquskasa jupanakax presentisipkaraki khaysa Teatro Municipal ukan. Jichhärmas thaqtapxarakiñäniwa. Hechos qillqat thaqtapxama. Hechos qillqata. Hechos qillqata 7:38 t'aqa 1-t 38-kama. Taqit katupxta jumanakaxa. Ullarapxañän. Saulox wali jiwayayätapx sänwa uka urpachaw Jerusalenkir iglesian wali uñisita, uñjasina, taqinirakiw Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakampirusa alisnukutäpxänwa, apostolanakamp Jerusalenan qhiparapxäna. Estebanarusti Dios chuyma jaqinak imapxäna, jupasti wal jachapxarakïna. Saulosti ukapachax iyawsirinakarux wali t'aqhisiyäsan arknaqäna uta thaqhasa. Utanakar mantasinsti chachanak warminakasa katuntasinxa carcelaruw apxaruyäna. Ukampis Jerusalén alisnukupat ukkhaxa, taqi tuqirus sarapxän Dios arunakap yatiyasaxa. Ukapachaxa Felipex Samaria markan sarasinxa Cristotwa jupanakar yatiyäna. Jaqinakasti tantasisinxa taqiniw wal isch'ukipxäna Felipen arunakaparu. Ukhamarakiw milagro luratapanaks uñjapxarakïna. Walja ñanqha ajayunak mantat jaqinakar k'umaraptayarakïna, uka ñanqha ajayunakasti wararisisaw jupanakat misthupxäna, walja suchu jaqinakiwa cojonakarakiwa k'umaraptarpxäna, ukanaka uñjasinxa taqiniwa uka markanxa wal kusisipxarakïna. Ukhakama ullararaktana. Uka wali peligrososipï, uka kunatix salvación katuqapx ukat. Wali peligro. Kunas peligrosopacha. Enemigo. Aliq problemanaka utji ukhamaraki. Kunas juk'amp jan walixa. Kunatixa, uka inak sum kirasxa uka. Jiwasa jaktan cómodamenterakipï. Ukan. Ukharuki kirasiraktan. Tatitun arunakap ullaraskwa Génesis tuqin uka Jacob ukat parlaskarakixa. Jacob uka kamsa jupax iskapaskan uka jilïr jilapatxa. Jupa coleranxaya. Uka, ukunas uka bendición, jupax katxasirakïn, apaqarakïnpï. Jilapasti yanapt'arakïn. Kunarskams colerasïnxa. Jupar jiwayañ munäna. Jilap pachpaskwat jupax jiwayañ munäna. Jupa iskapaskanpï jilïr uka jilapata. Jupax apanukuwaskan utapa. Taykapar rawkipar tijaskarakïn, jupa wirpjanjamakipï sararakïna. Uka Jacob uñtasasti, jupasti jan walt'äwinakanïnpï, ukan uñjarakïn. Uka Tatitup jikxatarakïn. Tatitupï juparu mä promes churan jan asxaramti. Kawjankaskatasti na jumampiskaxa. Uk jumanaka yatiptaxay taqini uk memoriat katan uk katuqaptanicha. Ukapï Jacob ukaw katuqa. Kunarus jupa uk katuqanxa. Kunarusati iskapaskan uka utapat ukhaw. Janiw utjkänti. Janiw khitis yanapir utjkän. Khitis janiw jupar utjkänti khitis. Kuntix purkänxa. Uka tiyup Labanski ukhar puriskän ukhasti. Ukapï, uka ganadonak jupax awatiskarakïna. Casaras, uka wawapa phuchhapanakampi, ukampipï casarasiskarakïna, ukat wawanirakïna, jupasa. Juk'amp, juk'ampi, jupax tantachasirakïna, taqi kunanïxarakïnpï, kutja, vuelvar kutjasinsti, kawjankaskis, awkipa. Cualquierasin, pä taqi kunaninpi. Warmini, wawanakani, kunanakanisa. Walja uywanirakipi, jani juk'akikit waljapi uywapa. Ukham. Ukat jakaw kirasin, kawkhans kirasinxa. Uka iski ukhan. Ukan kirasina. Ukar kirasiskasasti, ukat kamachansa. Wawapasti. Uka tinama. Wawapapi. Jupax uñjañ munan, jupa pasiyañ munarakin. Ukan katurakin. Mä waynampi jikisina. Uka Siquem siskixa ukhan. Ukatpi uka Siquem, uka wayna violaskarakïn juparu. Ukat jilapanakasti. Jupanakaxa, uka Dina, uka sat ukan jilapanaka colerasirakïnpi. Ukat jiwa, uka pueblo, ukat q'al waynanak jiwarayarakïnpi. Jiwasan ukhamarakixiya, uñjtasipxamcha. Jiwasatix kunawsatix salvación. Tatitu yanapstu. Kunasan walikixa, kunasan waliki jiwasanakatakixa. Uka comodidadski uka. Walja hermanonakarakipi. Uka Jacob ukhama. Jan walikanxa. Janiw kunskan. Tatitur thaqhaski, uraskasa. Ukpi. Uka Tatitupar imaskarakïna. Kunasti jupa wawanakani, wawanakani, ukharukïkiras, uka kunat, ukharukipkirasxaraki jupa. Uka Génesis tuqinsti. Uka Jacob parlaskasa. Jilapanaka, como cristianokikipkarakipi. Kunati salvación katuqapxa. Jiwasar ordenarakistu, jiwasar yanapaskarakistupi. Jiwasa ukham kirasiñ muntan, kawkharus kirasiñ muntan. Kawkha, kawkhanti waliki Samaria ukharupi kirasiñ munaraktan. Uka velorion trujiyat. Jani velorioki. Uka funeraria, uka funerariana trabajarakiyata. Uka corean, corean tuqirakipi pusi estación mar wali suma jaljata. Kunati primaverakixa. Cochabamba. Wali sumarakïnpi primavera. Uka verano. Santa Cruzkam ukhamaraki. Jani wali. Jiwapxarakipi uka ucha calorata. Ukat pasaskasta, uka estación otoño, uka. Uka Tarija, uka Tarija uñjaptati. Uka inviernosti. Uka Illimanjama jallukama. Wali thayarakipi. Uka, wal, uka bajo cerorakipi saraqaraki. Una iskasa amtasiraktwa. Taqikuna congelasqaraki. Na mistus colegio sariñataki mistus kinkayata. Tardepin sartanwana. Uruñjasasti, nax saraña. Tardeyxchixa. Ratukipi sarxarurakta. Uka ratukis mistuwaraki. Sarxasasti. Papi. Yaqhip wawanaka. Wali thayarakipi. Posi estacionasti wali markatarakipi uksan. Uka invierno thaya. Verano wali caloraraki. Yaqha estacionanak, yaqhipanak jiwapxara. Kuna usunakampi, ay, panak jiwapxarakipi. Kuna estacionanak. Nan trabajayatpi funerarian. Kawkhansa kusistapxatpi. Walja autopi sararaki. Uka entierro apañatakixa walpi ganapxarakiyäta. Wali trabajonak utjarakixa. Walja auto mistukaxa. Kuna estacionankpachas ukaxa. Kawkhansa jiwapxi jupanakax jilaxa. Mä amuyasmata. Kunas estaciones wali aka Boliviana janipi suma markatakarakiti uka estacionanakax. Coreano wali markatarakipi. Cambipi. Verano ukacha calora, invierno wali thayaraki. Ukanpi jiwararaki. Ukat nanaka visipxara. Uka primavera, otoño, uka jiwaraki. Jiwapxa. Kunat uka jupanak jiwarpacha. Wali calorakixa. Jupanak cuidasipxa. Wali calorachi ukat cuidasipxa. Jupanak cuidasipxaraki. Jupanaka wakiyapxarakipi. Inviernonsti wali thayachixa. Jupanaka cuidasipxarak, preparasipxarak. Uka primavera ukhasti, otoño ukhasti. Kamachis. Como. Pues no, protegerse. Aquí están. Khitis mayni unlla. Asa sumakitan jay. Kipkakirakipi. Uka wali thayachi. Suma clima ukhasti, ukhamak pitixaraktan. Jani cuidatan. Ukat accidente sipxi wali. Waljanirakiw jiwapxi. Uk uñjasasti, kawkhan estacionantis sinti jiwarapxi, otoño, primavera, ukapi, uka sinti jiwapxi. Jiwasanak, jiwasarak kipkarakitanpi, kipkarakitan. Wali thaya. Wali jan walt'äwinas utjchi. Verano ukhamaraki. Hermanakatakisti. Wasa uka estacionanirakitanpi. Otoñochi, primaverachi. Kunjamasa. Kunjamasa. O sea, entonces, mä manq'awtjk suma, ni creektas. Uk estás, ranaski, kunam kuran phaypacha. Mä phukuru wallaqayrakipi, wallaqaya. Jani calientkit ratuki. Juk'itakit wallaqta. Ukar kun suchaxa. Uka llapi umarukipi manta. Uka relajasiwsipi. Uka k'ayra kunjamas kun wallaqi. Juk'akpi. Jan amisiñpata. Uka k'ayrirkamachpachas. Jupa qhatitaxipi. Juk'at juk'atxay caliente. Jani amuyaskiti uka, ukhama jupax juk'at juk'at, juk'at juk'at. Jupax qhatxi. Jani pay yatkiti, jupan janchipaw. Pasx ukat, jupa qhatitaxaraki. Kamachis ukatxa. Ukat indirumpipi. Ukatpi manq'apxix. Wali suma. Janin sumjamäkiti. Yaqhipir manakaw k'ayr mallt'apxtati. Janit khitisa. Uka Francia uksanpi, wali sumaw six, uka manq'ax, uka k'ayr manq'añax, uñt'ataw sipi. Uka Francia jumanaka mallt'apxarakismaw. Ukhamaraki jiwasanakax. Ukampi satan jiwasar phayistu. Kunas phayistuxa. Juk'itat, juk'itat, juk'itat. Phayarakstu. Mä k'itampikima. Mä descansaskamay. Mä disfrutaska. Mä juk'amp. Juk'at, juk'at. Uka kunjamti jiwasanqañasataki. Qhatitaxixay. Ukaranax. Jiwasansa kunjams phayixa. Juk'at, juk'at. Uka walja hermanonakarakipi. Ukham qalltata. Jupanakax. Jupanakax. Taqi chuymapi munapxaraki. Satanasa ukhamarakipi trabaja jiwasan. Kunjams uka k'ayrjampi phayistu. Juk'itat, juk'it. Kuns. Wali sum. Kunjam. Kunjaki. Mä juk'amp jiktañ mun, mä juk'amp sum manq'añ muni. Juk'amp sumpi disfrutañ mun. Juk'at, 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 kunjamsaki. Jay, Tatitut jayp'i jakix. Jupan disiwpatakiki. Kunarti nanaka ist'apxta uka. Pastoraw uka 30 jawsasinkarakïna. Uka pandemia urasan. Uka pandemia urasaxa. Uka armaxsaptacha. Kamachansa. Taqirupi uka usux purinirakïn, jani khitis uka amuykänti. Jayatak ist'ayatan uka virus ukaw sas. Uka Asiankiw sas, China uksankiw sas. Ukak ist'aktanpi. Taqini ukham ukat, ukham jiwar sakistana. Boliviar purinirakixay uka covid uka, uka 19 uka. Uka tiemposti, wali ch'amarakïnpi, axsarapxarakiyatpi. Uka pastor 30 jawsasinkarakïn, jumanakax penitenciar sara, trabajir sarapxañmasa, uka Santa Cruz nayrax juta. Janir pandemiakan uka pasankta sur purinirakïna. Ukankasipkarakpi. Uka Palma Solarupi mantapxarakiyäta. Uka conveniopi lurasipkarakiyäta. Ukatpi convenio churaskarakïna. Ukanwa. Ukampi trabajiñ munäna. Pasx ukatsti pandemia purinxa. Uka covid 19 purinirakïna. Llegando así estaba la situación muy difícil. Luego llamando y dijo: "Ah, hermano Andrés, entonces ahora con Andrés, Corea, janiw mistuñ puripkiti, Coreanax sasa. Mistuskasasa, wali, janiw walikiti. Barbijuchi, janiw fácil sarnaqañjamäkänti, pastor sarakïna. Pastor uksaparax confianza. Janiw color importante uka pandemiatxa. Jiwasanakasi, jiwasanaka jiwasañ tuqipi. Ukpax munaraki, kunatix televisión uchañ. Kunat televisión nanakax tunasipkayätxa. Uka televisionat uka flash memory uksat uñtapxpan sas. Uka carcelan ukansti. Uka televisionat, uka flash memoryta ist'apxarakinipi predicsis. Pastorukpi iyawsañ tuqi uk lurañän sas. Uk ist'asasti kusistarakipxayätpi. Qullqi gastañach. Khitis uka televisión churana gratisaki. Kunans uka pastor yatiyna, televisión necesitasas. Jupaxsa ofrecepxarakitäna. Na churapxama mä televisor. Ukatpi qalltapxarakiyäta. Uka churas. Utanasipkarakiyäta. Manaka qalltapxasma, janich qalltapxasma. Mä kun lurasma. Mä aceptasmancha. Yatirakïn pastorax. Ukatpi yuspar pastor sapxaraktpi. Mä televisor apayanipxam jumanakar. Ukwa napxarakit. Ukampi qalltañän sas. Ukat qalltxasasti. Wachtat jawsasinkarakïnpi. Jumanaka katuqapxtat sum, sum katuqapxtat yuspagar sas sapxarakit. Jupanakar gustarakïnpi. Kuna instituciones. Uka televisión. Uka penitenciario, régimen penitenciario gustaskarakïnpi. Uka janir cambiakan uka director nacional ukas. Ukat nanaka explicasipkarakiyätpi. Uka convenio lurañ munapxta sas. Comunitarianak churapxta ukham. Par gustarakipi. Uka pastor kimkisum ukham reunionankasipkarak ukatpi concretasiskayät. Aunque ist'asasti. Lurañän sas. Churaskas ukat firmasipkarakit. Yuspar uka wali cosapiniw uka televisionax sas. Pastor ukat sana. Na, may regalapxsma jumanaka may alapxam sas, qalltañän sas. Kamsamax sañamas. Kunäs jumanaka sapxasma juparux. Ukham nanakar nukt'anipxitanpi, Boliviax lurañ puyrispaw sas, iyawsañ tuq sas, alapxasma mä televisor sas. Jiwasa alsnata, janich alsnaxa. Jiwasa puyristanxay. Ukampi jani puyripktas uka vergüenzjamarakïnpi, ukat jupar pastor sapxta, lurapxäw sas. Ukat hermanonaka ofrendaskarakïn, mä televisor alasipkarakiyätxa. Ukpi wachtat, uk tunasipkara. Pä qalltapxarakiyät. Janiw mä antañ puyripkarakit carcelar jan ukasti, uka flash memory ukampi televisionar uchasarakipi jupanaka uka tuqit ist'asipkarakïna. Jupanaka kulistan kun ukham fotonak apsasis, jupanaka wal wakiyasipxarakïna. Ukat pasx uka tiempo, ukat jawsasinkarakïn pastoraxa. Uka televisión sum funcionaskaraki. Ist'apxi, janich ist'apxi. Ist'apxiwa. Pastor kunjams ukham piensana. Invertiskas, ist'askas, ist'askasaraki. Jupax jawsañasax sarakita. Akwa auspicio mayiskarakta sasa. Akwa televisoranak juk'amp mayiñataki sasa. Ukat nara, nax katuqa churapxäma, Boliviar churanipxäma sasa. Ukat. Jiwasarupi nayraqat churañ munstu. Kusistapxarakiyätpi. Abuelitopa walpin saskasasa. Jawsanirak. Katuqapxaraktpi nana. Pusi televisor. Apayanipxäma Boliviar sasa. Uk istas qawqhas. Qawqhas. Jisk'akchita. 40 pulgadachaxa. Jach'pachachaxa. Pus apaynisas. Pus apaynina. Kutkasinaka aumentaskasasti. Tito trabajo bolivianos. Uk uñjasasti. Wal kusisipxarakiyät nanaka. Janipi uk nanaka lup'ipkayäta, jan ukasti. Tatitun sirvopa ukham chuyma. Uk nukt'apxarakitäna. Ahorita jawsanirakïnpi. Uka pusi televisionam pensionxiti sasa, say wali sumpinu sasapxarakta. Andrés. No, pues, jani facilakit. Jani facilakit. O empresar mayiña kustiw sas. Pusixcha. Uka, manaka pusalapxasmatanichas. Pusap katuqaptkan. Nani puerta. Na. Na, apaynitpan sas. Alapxaw sas. Ukat hermanokan parlasipkarakita. Ukham Tatitu ist'araskarakïnpanku. Horas Tatitur mayiskas, alapxarakiyäta. Pus alapxta. Qawqha televisionaxis. Primero, may, may, pusi. 10 televisorarakïnpi. Ukat juk'ampi carcelnakar mantapxarakiyäta. Yaqha departamento uñjaraki. Yaqha departamentonaka uñja, ukhamarakpi mayxarakïna. Ukat hermanonaka uñja. Naw, uk participañ munarakt sasa. Yaqha papanipxaraki televisornak. Qawqhapachas, qawqha yatiptati. Qawqha televisionapachas. Qawqhas entregapachata. Qawqhasa. 27 televisionpi entregasipkarakiyäta. Amayawxancha uka diferente lugar, uka flash memory ukhampi qalltapxarakta. Pana uka tuq ist'apxarakit, uk ist'asasti. Panaka ni entiendiñpirkit, pritik ist'asax. Tatitu jiwawayx, q'al limpiawayx juchanakas ukhama. Ukatakixa ist'apxi. Panaka sapx juchanipta sas. Panaka confesasipxañapaw. Mayisipxañapa perdón sas. Perdón. Mayjachaxay sas. Panaka confundis. Paysikt'añ. Nanaka mantañ puyripkayati. Ni puyripkayanti. Sarapx. Maytapx ukat. Panakam compartis. Panakam pisikt'asis. Panaka confirmar. Kunati qhispisiñay. Ukapi chiqax. Katuqapxaraki jupanaka. Chhaxa. Matxapxarakpi. Walja lugaranakarakiraki. La Pazta. Suxta carcelmantapxta. Manaka uñt'apxta taqpach carcelanaka. San Pedro, Obraje, warminaka, Miraflores warminakaraki. Cochunchukuru, Cuacalauma, Patacamaya ukhama, Oruro tuq sarañ uksa. Suxtapi. Yaqhip lugarnakas. Pay, mayra kimsa. 90 lugararakipi mantapxayätax. Uka seminaristaka mantapxaraki. Voluntarionaka utjaraki, seminaristanaka ukanakampi mä grupo mantapxarakta. Tatitun arup qhanañchapxi teologiaraki. Uka imi, uka Mundo del Corazón ski uka seminaristanakasti, uka voluntarionakasti, naka salvapcha, naka amuyapxtpi, mä katuqtati, nä katuqtsus. Chuymankitani chuyma walikiw, naka profesorapta. Jupanaka mantapxarakipi. Ukapi evangeliopanaka qhanachipkarakini. Janiw kun utjkänti. Kunas nanaka elegipxayäta. Mä katuqtat salvación. Jani juchan Jesucristontaki juchaxat layku. Walikiw uka. Tatitu juman chuymamanakanaki. Walikiw. Jesusaw trabajan sas. Ukat mantapxta. Ukatpi Tatitun arup qhanañchapxta. Pä teología mä imayku. Jani imay yatki. Profesoranaka yatkänti. Kunjams uksan sas. Uka conferencia kunsa. Uka teología. Jiwasax katuqtanxa. Yatipxtani, yatipxi. Tatitun evangeliopar. Yatipxi. Uka seminaristaka voluntarionakasti jupanaka mantapxaraki. Mantasasti. Maynipi yatiqapxarakta. Mantasasa. Uka notak puñista. Yaqha cambio. Jani uñt'apxatata. Jani uñt'apki. Convenionipta. Uka cambiaxasasti. Cárcel tuqin cambiaxarakipi. Mantañ puriptanich, mantañ puripta. Autoridadnakax cambiaxchixay. Wal kutipi cambiarakix. Nanaka clase churapxañaxpat uka teología tuqi, Tatitun arupa. Mantasasti qalltatxa, t'ant churasa, cuaderno churasa. Jupanaka ist'apxaniw sasa. Churapxpi. Utjit jupanaka utjanicha. Jani utjkiti. Kawkhans utji. Jupanaka aljapxi, aljasas. Yaqha jupanaka usapxara. Ukatpin nakayta mantañata. Uka autoridadnakan parlañasaw sas. Waysat explicañasaw sas. Uka churasasi, uka teología, imay uka. Uka manqhansti, cárcel manqhan, jupan delegado nipxarakipi. Akan delegado utjaraki ukham, seminaristanaka. Mä delegado, pä, ukas oficio. Uka semifuncionariojama. Uka privado de libertad funcionario. Ukhamarakipa yanapt'i. Walganicha. Uka oficialnïcha ukanakatsti. Jani alcanzkiti. Taqi tuqiru. Uka manqhanxa, uka khitiyux, jiwa privado de libertad kuna. Kunjamäkisa ukhama. May yatiqasma. Jupanakasti delegado, jupanaka yanapt'apxarakitu. Jupanaka yanapasasti, jupanak wakt'ayapxi. Uka programa, kunaka. Jichhasti uñjaptati. Iglesiar mantansi. Pisar uchata. Uka profesor jawsawa. Tukuyx jupanaka anotapxaraki, kunsa anotixa, kuna clase churi. Viernesnaka mantapxarakta. Viernesasti, ukham mä plan, ukham formulario, ukham kuna temas uka. Uka introducción uka, uka desarrollo, conclusión, uka ordenatarakipï. Uka presidente ukas, jani lunesatxa, delegadotki. Uma apwa, uka tamayawa. Uka plan. Uka diapositiva uka. Viernesapi. Diseño churaskaraki. Uka churxasa clasepsti. Uka yaqarakipi. Aka churapxta uk khitinakas participkam. Fotonakas ukham apsut. Coordinataskaraki. Mä phaxsi. Taqpacharupi uka reporte ordenat utjaraki. Kun lurapxta. Yaqha markanakat. Kipï apaynira, uk ordenapxarakta. Mä marasti. 30 profesornakaraki utji. Waljan ministronak utji. Hermanonak. Hermano. Seminarista. Uka voluntariokunakapi mantapxaraki. Mä phaxsi tukuyxasasti, ukat ordenasipkarak oficinan. Ukat informasipkarak, uk wakiyapxarakta. Qawqha profesoranakasa, mä phaxsinxa. Jila ukat 30 jilpacha. Ukat clase churasipkaraktpi. Ukat teología. Uka uka mundo del corazón uka. Jupanaka interesanipxarakipi. Tamanta. Jupanakar compartisipkarakta. Ukat tantachasipxarakipi. Phisqa, suxtan, jila. Jupanaka jiskt'apxarakipi. Wali jiskisipxi. Ukat hermanonakasti. Jupanaka ist'aptaxaya, culturistasax. Génesis Apocalipsis. Yatipxta, janich yatipxta. Yatipta, janich yatipta. Alikti yatip cultot ist'as, ist'as. Sapa libronak ist'aptaxaya. Janich ist'apta. Ist'apta. Taqi kun ist'aptaxa. Uk respondipxarak, may, may, may. Kunati respondxaxa, ukhamasas. Uy, ukhamaraksi. Ukhama respuesta, pachpankaskarakipi. Thaqtasktan ukankaskiw. Lindo cuerponaka, aruxa. Ninan aruxakit, Tatitun arupa. Paga, ukhamachaxays. Yaqha preguntanak, jiskt'anak, ukhamanak. Jupanaka sum entiendipxarakiti. Tukuyxasasti. Na sarañaxa. Jani akankañaxakit sas. Na sarañaxa. Jupanaka mayipxarakiwa. Wachtas utaki mä ist'añ munapxki. Tatitur ist'añ munapxi. Yatiqañax wali chuymanipxaraki. Jupanakax ist'askasasti juk'ampixaya chuymani. Khitis visitir sara seminarista voluntarionak. Khitis jumana. Khitis visitañ muni. Carcelar. Jan khitis munki. Ukampi misisipka. Kunjamanis ukax sas. Cuando departamentor kunams, jichha kunams ordenañan sas. Tatitu yanapapxistu profesornakarus. Uka ordenapxaspa. Uka TPT, uka ordenaskaraki. Ukatpi ordenasipkaraki. Ukham avanzaskasas. Kasa donacionpax mayapxaraki. Kunanta. Uka materialnak mayapxaraki. Uka construcción mayapxarakipi uka edificionakuna. Wali inversionatakiwa. Computadoranak munapxaraki. Uka funcionario utjkiti. Uka necesitapxaraktanpi, o sea. Walikiw sas, ist'apxaw sas, material mayisipki, Biblia canastona mayipxaraki. Mä donación fuerte, medicamentopanaka mayipxaraki. Kana walja hermanonak utjaraki, médiconak utjaraki, enfermeronak utjapxi. Uka hospitalanjam katuqapxi. Ukpi nanakax donasipkarakta. Ukham avanzasipkarakta. Tatitu ist'araskarakïna. Jupax trabajonak uñjaskaraki. Walja profesor necesitan. Cochabamba, kimsa qallq cárcel. Janiw utjkit profesoranaka. Kutat mantapkit. May lugaraki mantaraki. Potosense. Potosí. Kuna. Qawqhasa. Waljapi. Uyuni uksuntjaraki. Amtas qawqhachi comunidad. Walja lugaranakawa. Chaco. Uka convocatoria ist'aptati. Inscribisiptati. Inscribipxtati. Ukatpi pastoranaka uñt'apki, carcelan uñt'apkayta. Jupanak interesasipxaraki. Jumanakam trabajañ munapxta sas, jupanak mayapxarakïna. Nanaka yatiq, pastoranaka yatiqañ munapxaraki. Jupanakar capacitañ munapxarakta. Uka convenio utjki uka Otavalo, uka universidadanakampi. Convenio, jupanaka khitiñ estudiante, uka pasantía, uka tuqirakiwa. Munapxta. Pastoranakapsti. Uka estudiantenaka. Uksapi mantañarakixa. Ukatpi uka convocatoria. Qawqhas inscribisipxi. Qawqhanis. Qawqhanisa. 40 jila. 50 jila. Juk'ayta waljacha. Ukatsti. Hermanonaka qillqaysirakiwa. Mä chiqanakampi inscribisipxi. Jiwasan hermanonakar uñch'uktan. Tatitu juk'amp jil, mä jil profesor necesitan. Hermanonakas salvopchixay. Katuqapta salvacionanicha. Janiw jumanaka capacitañaki. Jumanaka katuqaptaxa. Mantaska testificas. Kutis. Kunamas katuqi. Ukat katuqapxana. Ukhamaraki. Ukham amayapxarakta. Profesoranaka falta. Wal mantañataki. Ukpi convocatoria. Khitis qillqa. Jani khitis qillqaskanchis. Qawqhas qillqaysipxi. 50. Waljan. Ukat cham maysiw. Kunjams jupanakar capacitas. Kunjams jiwasax qhanañchañan sas. Jupanaka solución. Jupanaka. Jumanaka profesoraptaw. Juk'a. Ukham capacitaska. Mä convocatoria. 50. Payir convocatoria utjan. Qillqasipxan, qillqasipxan. Qillqasipxan, qillqasipxan. Walja lugarnakarakipi utjix carcelana. Ukan culto lurasipki. Culto lurasipki. Ukan mä taypin culto utjarakipi. Ukat predicasipta. Uka pataka mayan maya. Uka evangelista mä mara ukan pax salvación katuqs. Graduasiskaraki. Pay educador evangélico paxsarakinpi. Nakur lurapkta. May kuti jutapta. Na walja tiemponi, lunes, sábado, cultonak lurapxarasta. Wali sumaxaya. Uka ak limsas. Ukat, ukat mä ullaraskam sas. Ukunam qillqa, pastorun, uk qhanañcham sas. Uk walikiw sas. Waljanakaruwa. Mantasipkarakta. Kulchist'araskarakiyata. May kutiki mantaptax. Qhanañchara. Pasqa ukatsti. Kunas pasani. Janiw jumanaka imaginapktatixa. Walja janipi qhispiyat katuqapxarakini. Ukankaña predicañ munani. Jupanaka sum ist'apxaraki. Jupanaka yatiqañ munapx. Iwakiki. Divertidoki. Ukham wali chuymaxa ist'antatarakini. Kuna regalatan jiwasa televisión. Wali durumpi chuymaxa. Wali takañura. Evangeliotaki. Wali dururaki. Kunjams katuqañan Tatitun Diosañpa. Iglesia tuqirakipi. Uka Tatitun sirvip tuqi. Jupanakar katuqaskarakiyätana. Tatitur yuspagarasa. Jupar regalañ munarakistana. Kunjams jupax juma. Janiw nax qalltañ munkarakiyäti. Wali facilakamakiw, pero janiw nax munkarakiyäti. Mä regalat ukat katuqapxtana. Ukatsti. Wali janiw uka khitisañanipkiti, kunatsan utjki sasa. Kawkhatsa conseguipxan sasa. Pero utjkiti. Ukhampi jiwas amuyaraktana. Jiwas utjaski kuna sanult'as utjpana, ukat parlaskasax, ukat seminaristanakaw. Jupanaka profesionalapï, profesorapxapxi. Qalltañach tuqi, jani munapkänti. Jani munapkarakïnti. Jichha wali sumarakipi. Tatitu jupanakari, jupanaka profesora, profesionalapxaraki, wali ordenada. Jupanaka yatichaskasa. Uka profesoranaka, uka Tatitun chuymapampi yatichipkaraki, kunti privado de libertad ukanakar, uka seminaristanakarjama. Wali preparata. Uka mä carcelan uk qhanañchasipkaraki. Ukpi, ukatpina walikchiti. Ukat uk'ata, hermanonakax. Jupanakax uka iyawsañ tuqipi sarasipkaraki. Taqpachaniw jupanakax qhispiyat yatiqatsipxarakini, kamsayapt hermanonaka. Uk ist'askasa. Wali kusati. Interesante janicha. Interesantexaya. Jupanaka cambianipi jupanakan. Mistxixa. Aka evangeliopi apapxarakini familiarapanakasti, conocidomanakasti, taqinirakipï salvación katuqapxani. Ukham parlasktan, uka régimen penitenciario ukat parlaskaraktan. Taqi ukham parlask, kunjams qalltapta. Kipka. Uka Jerusalén Radio uksats. Uka 2021, uka enero ukapi. Ukampi, uka abeski ukampi. Uka qhipa maranakaw karanawi awisxaraki. Ukax karu sas, uka aru. Wali karu. Uka wali tacañorakiyatpi. Jisk'akiwa sas. Uka satélite uka Tupac Katari utjaraki sas. Ukat jumanakax lanzapxam sas. Ukampi karuchixa. Ukat karu sas. Ukan mara pasasipkarakta. Wali duro chuymaxa. Wali necioraki. Jani sumitkaraki. Ukat uka año pasaskasasti. Uka evangelista, uka karanawit purisinkarakini. Ukhupi. Wali jilaw sas. Kunjamsi usax lurañäni. Wali iglesianïtan sas. Uka mundo fuerte. Uka como 700 dólares ukhachxay sas. Waljapi. Wali jach'a iglesia, jisk'a iglesianakasti juk'akiraki. Walja iglesianakarakipi juntaskasa, mayaki tantachasiskarakïnxa. Uka 700 dolararaki, qalltasipkarakiyätpi. 2021 enero qalltasipkaraki, kuna marankxtansa, 23 ankxtanxaya. Septiembre ankxtan. Septiembre ñituk kimsa maraxaraki. Kimsa mara uka mantanxapxarakta. Ukatpi Tatitu ist'araraki. Jiwanakan yatipkayät, ignorantekipxarakiyätpi, ukat yatiqapxarakchasti. May, may. Evangelista, uka encargado. Kit yanapiripaxa. Surge. Janiw wasakunaktan. Kuykjama. Ni yatipkarakiyät. Ukat ukar qalltxasasti. Funcionaskar lurapxarakispapi. Kunas programa, kunas ordenana. Jupa encargata. Uka sapa markan ofrendaski apuyaskaraki. Uka cuentar mantaskarakiwa uka tuqiru. Ordenañpi. Jani kunas orden manti, ukhama. Mä folderapantayna. Apa. Mayat, mayat. Wali orden. 10 ofrendat. Kunjamas uk wali ordenat apanari. Chu. Uka milagro saraktpi. Kunas uka milagro. Ani radio kikita. Sapa encargado. Tatitu yanapaskarak. Compañero uñjasasti. Uka concurso danzankaski hermana María Condori. Dolor de cabeza. Kunats complot. Mani, ani nuranta. Manq'ak, manq'ta. Manq'añ, jañak yattax sas. Akham nuwasiptx. Aw, piq'i usuyt sas. Ni interesankit sas. Kuntupan luriñpa uka colegiopacha, notapacha, ukakpax interesax. Jawsar juti. Jupa traduccionatapi, doblaje ukatpi. Uka video doblaje utjapta. Doblaje lurapta. Doblaje película uka pastor Kinkipsum ukat. Uka subtitulado ki utjcha. Ani pani chikat ist'apkarakita. Uka doblaje lurañataki. Apa, María Condori. Na investigaski. Mä permiso, mä empresa utji. Jupax na abriyut. Uka fundación, jupax yanapt'añ muni. Uka doblajenak. Jupampi parlasipkarakiyät. Parasti. Jupax yatiqarakispa. Parlasikt'askasasti. Mä iglesiakit. Kumas cristianorakiw sipi. Jupa yanapañ muni. Juk'akpi cobrañ munara. Dios agradecek muntan. Chango ratokipi p'axaqakin sas. Uka boliviano kumtkaraki. Agradecech. Ukham ratoki jalaqtätam sas. Ukhapi saskaraki. Uka trabajo dururakipi. Película kimkisum sas. Doblaje lurakiku. Istixa. Chimparu utjarakina. Uk lurañpim napta. Paysktas. Ukampi parlasipkaraki. Pay yaticha, uka internet kuna. Uk yatichañ munapxar. Uka dibujitina ukham parladirakina. ¿Cómo era? Uka 11 de enero. Aka rakispa ukhamara. Aka pax sarak waliki, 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 sas, yanapt'añ munta. Na, pues, ist'askarakï. Jakaskiw sas. Jakaskiw sas. Nayraqat na uñjaskarakta. Yaqharaki sasas. Pä librería encargadorakipï librería. Inventario kunaska. Kunas, na. Patrona wali malakara. Wachat luram sas. Aka descuento. Sum imañamaw sas. Pacharakipï. Aka librería tuqinkaskarakiwa. Mä urupaniraki. Mä papelapani. Pastor, aka promoción utjaski. Pä Biblia. Na uka parle. Pastoranaka parlta. Uka Sociedad Bíblica ukampi parlaskaraktsas. Uka pastoran parlaskasasti. Mä carta uka régimen penitenciario uka jupanakax yatiqañ munapxari. Jupanakax graciakiw churan Biblia sas. Antiguo Testamento completo urakiw sas. Ukaka, uk churaspaw sas. Jani hermana María Condorjamakitixay sas. Jani kuns unxtkänti. Pay encargadocha. Uka pastor. Uka sarama. Jani parlxaykaraki. Aka miskt'askaraki. Uka pastorax sarakita, aka mä carta akam solicita. Churam gratis, churam sas. Kunati conveniokan descuento. Taqpachatak descuentoni. Wali jaykusaxaya. Maricona. Jan samtsas. Jan samtuma. Aka iglesiata. Jan umax samtsas. Secretosas. Pï mayat mayat qhanañchaskarakit. Yaqharakisa. Ani María Condorikis. Marina Condor yaqharakisasa. Yaqhaw. Ani ukhamäkänti. Uñjas. Tatitu yatichaskaraki. Tatitu uka chuyma churarakïna. May uñch'ukisasti. Nayraqata wali ch'amarakipï yatiqaña. Na may yatiqaskaraki. Kuna San Oliva. Mä kay sartam. Tatitu uñacht'ayaraki. Jani amuyktantiwasa, jani pinskaraktansa. Mä jist'araskaraki. Mä yaqhist'araskaraki. Taq kuntix luraski aka iglesianxa, sirvirakinpi. Kunatsi purinkayatxa. Rotacionat purinipxayatxa. Oficinasti. Paulapi oficinankaskän. Jupa secretario general. Paulapi secretario. Pastor Chapinin. Na iglesian qaritaxtsas. Na utaxar sarxañ muntsasa. Uka purisinkayat. Paula sapakinpi. Pax sarxañ kamsasna. Quieres, maro, Tatitu bendecitams. Palit pisilirki. Saraskakim sas. Niki oficinankitistkanti. Pandemia qalltanxa. Mayni, mayni. May sarti, Tatitu churistux. Mayni, mayni. Mayspay sartaskasa, Tatitu mayat mayt'arasa. Ukhar, cha ullartanxaya, hermano Pablo jakaskara. Ukham wali kusitäkiya, kusita jakaskaraki. Oficinakaskan Tatitu pariyan yanapaskaraki. Hechos qillqatat kimsa qillq ullariskarakiyätan. Saulo walik juyapxtaxsanwa, uka urutpach Jerusalenkir iglesian wali uñisita uñjasin taqinirakiw Judea tuqinakaru, Samaria tuqinakampirusa alisnukupxäna, apostolnakankiw Jerusalenan qhiparapxäna. Uksan wali persecución qalltän sipi. Uka persecucionatwa jani jupanakax Jerusalén kanti. Uka apostolunakasti, jupanakax sarxapxarakïnpi kawkharus saranxa. Uka Samaria, uka tuqir sarasipkarakïn uka apostolunakampi. Uka iskapxapxän uka. Estebanarusti Diosa chuyma jaqinak imapxäna, jupasti wal jachapxarakïna. Saulosti ukapachaw sirinakarux wali t'aqhisiyäna. Arkana utat utas untanakar mantasinsti, chachanak warminaksa katuntasinxa carcelaru apapxarwayäna. Uka hermanonak khitinakatix Tatitun arup qhanañchap ukanakasti, Tatitun jiwäwip, jaktäwip qhanañchapxän, ukat jupanakar carcelaru llawintayapxarakïna. Kunapanakatï utjkän uk aparasin uk khitis uka evangelio apan sasa. Pusiri qillqatansti kamsis ukampis Jerusalenat alisnukupkän ukanakaxa taqi tuqiru sarapxäna Diosan arunakap yatiyasa. Ukapachax Felipex Samaria, ukham sapa mayni markanakaru sarapxarakïna, kun lurapxän jupanakax Tatitun arupi qhanañchapxarakïna. Ukar puris, kunams jupanakax predicapxaspa jani uta utjit kunas. Mayni markar puris, kawkharus ikini jupax, kuns manq'ani, kuns atsu trabajani, kunampis jakani, kuns luran jupanakax. Predicanti, kawkharus ikix sas, kuns manq'a jupanaka, uka qalltat, kawkhar jakas, kawkhar jupanak trabajo thaqhaskas. Jupanakasti, jupanaka predicasipkarakïna. Evangelio predicasipkarakïna. Phisqiristi ukapachaw Felipex Samaria markan sarasinxa Cristotwa jupanakar yatiyäna. Jaqinakasti tantachasisinxa taqpachaniw wal isch'ukipxäna Felipen arunakaparu, ukhamarakiw milagro luratapanaksa. Walja ñanqha ajayunak mantat jaqinakarakiw kumaraptayapxäna. Uka ñanqha ajayunakasti wararisisaw jupanakatxa misthuwayapxarakïna. Walja suchu jaqinakampi, cojunakampirakiw k'umaraptapxäna. Hasta ullarapxañäni paqallquri. Walja ñanqha ajayun mantan jaqinakarakiw k'umaraptapxäna, uka ñanqha ajayunaksti wararisisaw jupanakatxa misthupxarakïna. Walja suchu jaqinakampi cojunakampirakiwa k'umaraptapxäna. Janiw uka Jerusalén jakañ puripkarakïnti, jupanak iskapawayxapxänpi, carcelaru ukaru, uktijasasti iskapxapxarakïna. Ni kunanipkänsa. Yaqha markar purisasti, janiw jupanak utjkänti. Uka principiot, kunats nakam uka evangeliom sas. Kunats, Ukham sas amuyaschipchini, quejasisinas. Jupanaka predicasipkarakïna. Ukham quejasiskasa, uñtanim, manq'ataw utjit sas, ni kunas utjiti. Lipuriki. Tatitut amtasisana. Tatitu naya layku jiwi. Naya layku. Jupanaka ukham amuyasasti Jesucristot qhanachasipkarakïna. Uka qhanachasipkän Tatitun arup kamachänsa. Ukhama demonio inas utjchi. Como uka espíritu inmundo uñjapxaritati. Uka arurakipï predicasipkän. Khitinakatix uka espíritu inmundonïpkän ukanaka. Kunjams jupanaka uyllat ist'asipkänxa. Aka, ukham, kunjams jupax mistupxäna. Janiw utjkiti. Ukatpï mistusipkarakïna, Tatituwa usañ munaraki. Kanan instrumentoxa, ukati muni, uka amu mistuskañ, amuki mistuñapax, kunats jupax wali arnaqasis mistuxa. Kunatix arnaqki kamachisa, kan arnaqaski ukax, kunaspasix taqpachapi uñjix. Uka demonio, uka jupa arnaqasis mistpacha uka ñanqha ajayux. Amukim. Uka amuki mistuwaspas. Kunatsa akan chach arnaqasis mistux. Tatitupi aptañ munixa. Yatipxpan. Uka hermano. Nan instrumento jawsas. Uka jupa evangeliompi usas. Tatitu jupan jaki, jupax nan siervoxawa, instrumentoxarakiwa, Tatitu ukham aptañ muni, jupan vidap irpnaqañ muni. Khitinakas uñjapki, jupanakax uñjapxpan sas, uka demonio mistu sas. Wali arnaqasis. Ukatsti. Ukat kamachis. Paralíticonak cojonakarakipi k'umaraptapxäna. Uka hermanonak tuq, khitinakati predicapki uka tuq. Jupanaka paralíticonakachi, cojonakachi, mä milagrorakïnpi, uk uñjasipkarakïna. Kimsa qillqa. Ukanak uñjasinxa, taqiniw uka markanxa wal kusisipxäna. Ukan, uka ciudadansti. Wali kusisiñaw utjäna. Kunjams qalltäna. Kunjams qalltänxa. Wali perseguita. Uka Jerusalenat. Kunas persecucionak qalltäna, amenazanak, Estebanak jiwarakïna. Kunati jupanaka carcelanakaru willawintapxäna. Uka persecucionas janiw jupanaka kunkañ piripkänti. Kunatix jupanaka Tatitur sirvisipki. Tatitun arup qhananchas, jiwapxani, fracasapxani sas. Ukham amuyasipxi, pero janiw ukhamäkiti. Khitinakatix sapa markanakar puriski. Tatitun arup qhananchas Jesucristo jiwas, jupaw qhispiyistu, jupaw jiwasan qhispirisax. Jupanaka ukham qhananchasipkäna. Kunas pasanxa, kamsisa, wali kusisiña utjäna, wali kusisiña. Satanasax nayraqat qallta kunas kamachix. Kuna persecución, uma jiwatawa, uma fracasatawa, umax perdirakitawa, uma vergüenza katuqäta. Ukhamxay sistuxa. Jiwasatix Tatitur iyawstan, confiastan, ukatsti. Kunjams tukuytan Tatitumpixa, wali kusisita, wali kusisita. Hermanonaka, jan jumanaka engañasipxam Satanasampi. Nayraqataki ukham uñacht'ayi. Uka persecucionanaka, uma jiwatawa, uma vergüenzayätatawa, fracasayätawa, perdïtawa sasa, uma pobretawa, ukham sistu. Uka situacionasti, uma uñjäta ukasti, janiw walïkiti, sirvkti, inútil ukham, ukhama. Khitinak disparsipx jupanak, jupan kuns lurapxänxa. Por esasti, jupanakax Tatitun arup qhanañchapxäna. Tatitun arup qhanañchasasti, utjarakïna. Wali kusisiña, wali kusisiña utjan uka markana. Ukhamaraki hermanana, ukhamarakiwa inas vidasan utjchi. Kuna jan walt'äwinaki. Janiw jiwkätati. Amén, hermanos. Janiw fracasapkätati. Janiwa. Uka situación. Yaqha thak jist'arañ munchi. Uka dificultadnaka Tatitu churañ mun. Wali sumanak Tatitu trabaji. Jiwasan vidasanakana. Jan axsarapxamti. Tatitur iyawsapxam. Uka, jumanakax Tatitun iwajllip qhanañchapxam. Kawkhanktix jumanakaxa, ukan qhanañchapxam. Kuns uñjapxäta? Kuns uñjapxäta? Uka hermana Tatitun, uka arnaqasipxal, uka mistuwayxani. Mä uñjapxätawa. Milagronak uñjapxani. Tatitun obrap uñjapxarakita. Kawkhankapkätatixa, wali kusisiña utjani. Amén, hermanos. Ukhakama, hermanonak. Anuncionak churapxam.